Halo teman-teman, jadi hari ini aku pergi jalan-jalan bersama ayah dan ibuku. Aku melihat burung merpati yang banyak sekali. Burungnya sangat lucu. Kemudian aku bermain di lapangan hijau yang luas. Aku bermain perosotan dan bola. Seru banget. Lalu aku bermain bersama kelinci yang sedang memakan wortel. Lucunya kelinci ini menggemaskan ya teman-teman.